na masinzi buri musibati uyo mama mwabo omwabere kwarure se gwate tuno musacha gwachire so musibati tari musibati okurangire tugocho abana bagoteti ocho wachire gaiga musibati uyo tubwati bobanga nabonda muire niliga mwake karugenda mbwaterani yankore gose tubwati mangana ayugo igari nchekera na chieto roko bwana nonde narure ni bia ya chiete nabyo ina tebete gaiga ito ogendo chikurwane segyobu usopu aibono kagenda kubu kabesini okabwa bono goika otabe utatware timu tomo kwa mwana ane chiba sana bota nyoru maite bona abana aba baba kuna hao watoto wa Waarabu mtoto sinatafuta tu kiboko unampea tu kidogo ya tuko chwata mwana ubande chusiga kuna mmoja amewahi fanya hivyo karibu auliwe kwa nini chwatiro mwana bo Mwarabu igabana baliye babwate ona ndo mwana utachwata ta kokubera kichwa ngumu mucha gusumbuana gose nje ndocho mwana obeto mukunaka igarako baragusumbua mutu bono na kimoja maoperatie muno abana balende gose barabororo ya mwana na bakuru ali na ana macha gusiarire na ndikende nkeyura akora kene to kumwaka ya to kumwaka unless Bible baba gambere boka banyane kwena naturembe otebinga oira na irio murangu wakiro musibati oyo arudishia mlanga amepiga huyu mwanadada na Waarabu hata mimi nikiwa kwetu ukuje nyumbani hata unirudishie vibaya ukiwa kwetu itakuwa shida sijui step yenye huyu mwanadada ama huyu Mwarabu aliweza kuchukua hata tuelezea baadaye mpenzi msikilizaji kutoka kwa Global Radio sasa ya YouTube ni live galia ndo chenye producer gali live ndo chenero AGR News sasa kwa Global Radio sasa ya YouTube na bakugenda galia tunyaka batogusanga asenchira yejemo ase ejemo na wote bina bakugenda sasa ya Google Play Store download the application yetu hapa kwa Global Radio musibati oyo kwera na iri murango kwa mwakire after that wasokere wachire police osoka tukwagenda without any permission ne wakorto komanya se police because kwarenga so musibati so musibati kiagera nasoka ateba ngo turare mu murumu abo bangite iri nari namwa ko murangu nanje nakoraki wasoka nasoka garura asoka to gusira police abantu echi para abantu bale para na banki nabona asogete bagatema kumbwatire kine nchingete bichoro akanyora umusachunda akangakire sim police bagacha bakamwikomikira after that one wose naikire police mukunguri gakurangiri gwacha akanga gocha so ugatigara police after police kaigwa chete because kwa gwasira bona kajoko genda guchi mukunguri achita agakira mugako yesimi akamataiveni otamirwo chire police kyando moyi Mwasa churi agachiaga chaga kwana gutokagenda bakamataita basako genda sawo mukungu yunande bono nkaira na bakankabera nga kure contract so bono kabera so musacha bono buoye ka bono so musacha se contract ya ego soma the relationship bono between you and that woman korwaneti na kiarenge na kiagendrete na kimwa mwana nete gose badege ntukirinkiro mutumbenga musbaje abo chokondwanira seito ya bona era atigarite sobo tukamutigari ntutugachapa kagacha guchiri na kure contract so akakutigara musacha atigarite musacha I'm sorry to use that term so akakutigara musacha era bono akatenga penyo musacha nakutigaire bono na bana nakutigaire so for those 2 years mbamente timwana musbatare korokana nyomberia mpaka myaka yekaera bako mwako yo baka matukayo akaera kwa kole contract mba umene ndoro musacha no ndimo okay yo wajito weta ni chimba cha bantu wacho bana musacha wangire konyoro musacha bana ke baba naye na kitu kari ewe to chire garia urwani ryo mundu musubati waitanire nainde musacha oyo tari kitu musubati mwaho ebagosanete gosibono nkikiabete ngikwaro kiabete because yabona boko nyara kumenya musubati ebagosanitoro musacha uri okobaye yari gityo musubati omwao nkwaro chen communication because no muri nyomba ari ngoro renga these people might be communicating nchigaki tindo chimosacha uri aronda mwegerere gosenda atebe ngana alenge bube muntu olenge bube no mukungu bono ga kangaire ko mochori na inchokoraki burukanini iko bono no gwakore kontra kwa mukaire na gasi nyomba ari na kiarenge after bono gwarure police
mwachirenka na kiegasi nyumba ali arenge bona so musacho utigiro musacho ona ore no musacho nyumba ali na musubati no musacho naro na kimwage ndareta bona nyumba ali bona gali ninche nabwata okobwa nabanda aboke nsibi no ane rumwe ya mongira na nyikaranza ndoje baba ndoje mwari kuragira mutinina ndoje kuragira mwari mutinina bantu ndoje bakuragira bya yani obo kozi bi rumwe ya muri ragisibu ati ara ko ndo kuboli bona ndetayo komboli tenga na muri mukungwaro ngo ngabaswati ngokonyora bakungwe bagambeta basacha galia tenga Afrika go sebona mangana perepere yabantu nabonda basawa accept ko sinchene rochiriti asikuwa lenge muswati na rolenge se na rolenge kiregento ikobona ye unorwe unole galia aigwe enjoy tipo kuma because bona ye muswati ari kumbwa gasi kali kwa mwakora na kiekyo na ende nyuma utaramua elikuwa arwete gwage to muswati na libirenge libya itibyo ko kembo yose bibya itibadai bone linamua kana linataka nande go kembo ingo chiwake metienye tikalete igokoruma yakonya natakire nande go kembo na kikwale gutaka ngore koko tebina kya bantu bawo kembo ingekwa rustia knowledge go kembo chigurupu nchiroro chinyinge sana bona chigurupu no kwari kuruta mangana egere kende gyonse na gikonyora bakoreki bairania mangana gurupu batebe nyare baigana igana igokorireki bobodire kero kende onde naro chitain box yako tebinga eveni ekasi ni risk kaingi ya nchuto kembo itobere iska kero naro kolite ko tenga nchwa iska no tena tokora na nyore toyo mabaka bakaligi umuntu ngori gocha go kemboi lakini kana chite wake sawa bakantebia sending ana atambe bakariat yakogere na travel kana tumigete pass litukoligi mangene nusu so you had a friend yokotetinga isiko kembo ingimbia mbako tetinga kichiwa chiwa kana usiko igasa wakora isiko kero kembo ingasi yokora isiko bona agumbante beti nona temeta batemeta go so inbox yana ngatema kubabuli ngai challenge sinchire isiko chinyingi egasi ene bako tetu bakora isika maite kero munde kira gotenga nchito kembo isika nchuwa bakusigiro bodi torali oroche kane maiki rali noche masimbo na kole kaniusi ngasi kyo kora isika wa kembo ikwa magwa kanu kero kene ngwa nyota no leche no gotenga isika o kora igana ose iska to kora igana iska to kantu asbichi anga asike twa iska na kyo monta o kembo imba te knowledge ne kayochi komenya iska kero kende tinga ile knowledge kibago kora isiko gari gotatigene gwetenga na moko bwatana mwaba mugwaka na enyumba gasi yero mwata betu ngasi ba mwokore kire mwabwatanire tinte birigas igo up to now automatic abantu ba kembo ingasi kibago kora isiko ya timaeti sande sana anya kore kembo ina babo igo tebinga kembo ibono iskanga asikie kara abantu bakora because naro cheri tukore igoro chi conversation ya abantu babere I saw another lady oko mislead yo musubati ndo mwao oko tebinga atige gasi awaka no 20,000 agende isiko akanuchi besa chinde chiro chingawe gasi bakore tabu ati magoro I saw certain I think onye mwagenda sinsema ya swati omasinera ko paka yani kira ko gaso ko toigwe abona kimo mmoja sema ya Facebook galia post na nabe getoro igoro this a conversation between two ladies na ro ko mislead yo yonde como ebintu binde bitayo bene ate bangere ukimaniga bwa mwegetia karanga tikagenda kemboi be ngokwa na kemboi abantu abange bamaite okemboi ninki baba tabi ngokemboi ninki boni gento kuna go kemboi ni venyora rugaria se contract yago ogendo chiko kori gasisiko ine ro kemboi esa bantu mbaro bawo kemboi abange na bange bari nande most of them munyure ngari se contract sometimes chi post yaba na chibwate chi passport bono kere kwa gende siko gari tubwati kende no nyoru siko gari na bogusifu bono ndanda isikali na kingo cha na kingo cha Kenya lende bono achire isikali na kemboi na kingo cha koira na Kenya lende bono nancha kuno antamanye tina kiki na chiete gwake passport na nyetigira kurwali na kinguira na chakororo mwana one kagera ngatika one kire kwa amwete nga ndete bono muna feni ndoche nga bwa kongira ndete ngenda kemboi na kikwa amwete na kibe na kwa renge to koranga indebia ati ngira negas go sensa bukia wote to koranga let me just go bite with my contract epo igete bono buga konga nande korona buna ya lengo kembo inchi are konyora kasi raisi bono kana cheki nanga teba na rinde lyo stiganda mereli kere bwa kinande mbol koirorera itukoliri eri go change
Okamuka ngatikani kore. Okamu abono tigande mereri mutigane nanya kuga gocha bakariria gocha bono na igitaka ngo atari konyikanga. Musibati so musati. Musibati. Ona ukwana utene na nchinte nene. Ndenkwere nima gasini sana. Ekere muro yare kokosumbu yo ase nyombe ntangani. Ngwatebe ti family eri ende yonsinga muro yore kokosumbu gose they did not know nkikia gato karwe nyombe. Mbamanye tie ndo kia gerete nkaru. Muro yare kira ari goche room. Ari gocha kero kenda ko bwata ari gocha kero kenda nyo ko bwati kero kenda ko tebia mangana nkumukani kware. Nje bona nandi tari gonkirira. Ya bona nabara chatene na ari umuntu akorigereri. Abwati agenda na after few minutes ando monyorengo. Bona nabatu amenyete life. Tuwe bona na ogoteke into from the other way perspective. Anyora ari gocha kokorara ngana ki beni buyo. Kondira mbwate tipaka senare gosibiechu. Ngese ari koranga wasibiri buye gasi cho yarabi baba na ndo sebo kwe bwato ko yani ya bono ngeze tenga ari gocha azuraire kero kendo nyabwata yani no monda gocha ari go safe ya renge gasi veni okora mpiere ga sokora na arabware kero kende se cho ga renyo wajiro sibye so kubwata ranga arabire bondo weti we chasere bintu tamanye dinga mondo kyarengera wechasira nko yo fete talia wadabringa ta ari gocha tena ari geringe gasi mbyo okoro olira giseti dalili ya mfano mawingu iyo mawingu mvua ilinyesha. Eyo mvua. Nje tikoganye iyo mvua inyesha. Kitambe kunyeshe nanje no muntu ndweta abu 90. Na kyo konyora abantu abangi bari batari konyara koremereri muntu akogenda obigite bintu bya yaye bikirane tia kurete. Nje bono nari gwikanga ikoganye koreki entwere. Ayo bono karrango dalili yane ngao. Ngao ge kogera na chite bakari tukugete go muntu aracha sori go sometimes yabe kitaganto geteiga paka hago kayanga bona bakobeka bari bubwati muchano kunga na bakobeka bari bubwati muchano bona naye kwa bwato muchano teba nganjira bwato muchano bona veni na ga romondo ka begete chianga chinga na iga ndorandengere libo tuwe bona kwa bwato muchano ya matemo nari chinyomba chiri teo kwere bintu raisi bono ben kwa chira sinyombe ya kabere kwa very free okolega sibuno tagete na boko sibyecho oli relax bako musacha acha marago kero kendera boko okole barosiri ndagera kunga chinyomba nchiro utari korosi ndagera yabara tima tinga ngorosi kwa lenga ndagera nje ngorosi na lengira kini mukungu tari kuri musacha na bana nkuri bari lakini mukungu ta kuri ndagera feni arosi ina kyakuri ina kibana kyakuri ina kyakoragera ya wota kurusiko mukarende buya bono ayokorosi ndagera umusacha olia abana balia naye kwalia kose naye njala ko chimuno nje ngoli nalenga sengenjo ninje narosi lakini musubati erenga ndagera veni arosi tari kokuna ekiagero tiga kuri musacha narosi ndagera lima agatanga veni antengeneza chakula yenye ni tamu bono mukungoli agatiga rongechete igobone ngane muamu yagerta dio kuli ndagera nelinga veni arosi ndagera anye togeti sometimes back bone gatigara kangecha kandengere libubi eko sebona ya mangana kwa bwata na mangao fe na watu beka mangana bunga ya na inche na bwata mangana nda mao na inche na renge biasara bindo chimuina na bwata biasara bindo kochia to beka ngubuya ntirate yo eko sonyo kwa bwata mangana mangao fe na yo tebinga ya mwana wa ketu twa baro na inche na renge igana nku arenge nchirende na renge nchirende nonya yani arenge ratio kolengere guoka mukungu yo bana korangana na rata minute mugakoyo ndete toikira bono wasoire nyombe yore free okolega ase musachere watenga tari okubori no koraga sinde yon stari okubori no koraiga no sibye cho tumuketari okubori abana aba barengo obungo ngasi gwa koreira abana abono bare na tatu mwabo sabande berente bachikobera na mamo mwaboka no batigale tega mukabera na borobo tukabera na barabo borobo no ngasi kwa bakoreire nyomba ari nki kwa kabakoreire nega stuka wenda kuna riringi na rengo go sibichi yange cho nyene basyo bakero barosari ndagera ihoto ono kwa bere nyomba gali master nkirende sore master nkikuya to karuna and master rende nkwale kora vero na noire no tansai no ore master ko bega seno koragira buka tora ikaga bunkiya to karuo kwa bere nyomba gali ngiye ko rusti Kenya ne chibesa nyomba ri ntangani siwa korte for some 2 months mbabo akanete gali na akana baita ba wakana musubati oyo watetenga mwakolere some
some months ose wani yata wala tare kwa besa na ita cha kwa chibesa bono yegetenga so iyo office kama kwa kuchibesa chibesa bono sayi tole omwaka omutienyo mu kabere stariki kiando mwaka wechiwe na 2022 ndiri gwachete Gulf 2019 how long work worth Gulf from 2019 ndiri gwachete Kenya last year December Kenya nkorro mundu buna ikeke kurugale funa iga December no chakiro process na inde bwangu naki gosina ande mambyo ko mukogene ntamanyiti baba mambyo ragende ntamanyiti njabana ko bwana aya na etereta sinaringe tingo nyarotanga ningirana kai aya na inde baba ye gotebanga ko amenye master na ningi wa eterete gotanga kwa ringi master stare kwa karire usibie yanga kwa raro usibie tamu siyo kwa na kwa rat mo kana inde ngio mo chano kwa eterete mukungu yeli acha kwirunga na kurire contract na report na achire na ira nitaga acha bono ne biti ne biruruse keracha ne biti ne biruruse matara ya soire na bara gwikira no ani nchira gutume nyumba gari nkwana na mwaringe gose mwaringe una chingapi nje bono nkumbi na aringe turu chini se abandu uri gwikana bo kuramira make je nkumukwanira na aringe inde na bora amakwanira ombi ko bukatali ya rogo kwanira kai bono igaikiranga you are traveling mbago sumbuete kero kenenga karati kara tora agenda kero kende bra mbago sumbuete ko hold gose bago anchetenga agenda ifen no mugago tagete ko kana gata ya benya stayo guti abana bakonalire na inje na akoliriki na akonalire lakini mukungu emu ya ayagenda kurugwa chete minto ga murembe ntubwati genda oka mwanga tkangiche bono mo kungunya no atebire nere kusema gose goikoma no ribano mugago na cha gutanga radio tebi bunga no veni neri ya na muri ne na no tigare ko koro mangana na kero kenda kora kwaneka abantu bakwana nga chinsemo cha Saudi Arabia kero kenda bante bakwenda bacho kora mangana barara mune gisese kero kenda bante bakwenda bazi bichingiti kero kenda bante bakwenda bakora mangana getambo bamabe kwanya ko mangana nga buna you andons nchiga kitinyi weti kende lakini rende toisa koira na maga no nyenkenya ntubwate chinyumba chimbe ne chinge iko bono aye lakini kwa ko bantu bakwana kende nga mangana kitinyi weti lakini abandu chonira ni nga abandu ne chingiti bago sibiko chawa abandu ne chisese lakini chitingo ratiki kitinyi weti I'm trying to check something here umusubate naro rondi kete ujumbe maragoba agantebinga ekirbale kurugo sense kikwende nsekete bakanyora some ladies of Africa babangete paranchira bakakora ubutumani bakweonya in the streets of Saudi Arabia. The same way, there is a lady who sent the conversation within the two, and they were narrow como insight or como everia bagenda bachikweonya. I want to read the conversation. Tima I think creo que no mwanchu mulina boy mwanchu mutgali onye ko ndigereti onye won tegerete na bako ngenda sensema ya Facebook ko nyara wetera video sima choge. There is a post na begetega obutuko. There is a conversation between two ladies about chinsemo cha Gulf. This lady digare ko tebyo yondale ko ebelyo yonde agende amwe igasi yo kweonya. So I was like, does these things be happen chinsemo cha Gulf? Specifically, they've been correct and so I was like, biro. In the same note, musbad now the thing they were with baringa mone bosia, yeah. Baringa mone bosia, they were kurwegasi. Bakanyoranga some people isiko erari ni regarime e bosia kongolinga you can check again to some Africans bakora akaraba sbat bande barera ini bakweonya. So I was like, does these things happen real? These people bago Kemboy, are they in safe hands? I'm trying to check this clip. Na kinga ndata ko check ya igandole nga ntokenyole. Ave nigo creo que ndebuna kualenga alia nkwa igwete muntu kaote nga nchengo kora nchenke Kemboy nkwa igwete musani kaote nga nchengo Kemboy, and this is what I'm doing this osenche nkwa on nanyo achibe chinga niga nkwa igwete mangana ngabnayo tinyi weti but my cousin na taita ko Kemboy umusike nari bagwete nerega agante biya iguigu kase buno musiko ya kontena tatu agwete nerega lakini gasinare yubago kora agante ito basa kosoka bemerelia ya matuko kwera. So according there is a lady okurwaiga Kenya
Barwete nere barinete komendege. Era kaenda go. Gitaga ikaga kimbo ine. Okokore okweonia. Igo mangana ito kunya kugutaringa ngusina mangana aporocho. Abantu I guess na nyol revisi ujumbe aliniambia kwamba kuna, by the way aliniambia kwamba alikuwa anatoka kazi naandiki ansiri aba nagotire. So then whatever na no kwa ingo igweta mangana na inga abantu mbaro bakwe on chinsame cha Gulf. Gweta mangana na inga abantu mbaro bakwe on chinsame cha Gulf. Gwete kusima kazi nangereza to musiko yu basogete nere no muiko yu baringe nere ndege yemo no muiko yu lingi na ile nitaka mataito basa gutiga yu kazi ni asoke siko ga bugimo ibokongeta. Bono ayega ali experience kyao ngwata bintu bya kuarenge wakulire contract yao kero kende ikintu ya kurusi Kenya yake nene chibesa kiyakwira ensemo ya Gulf Saudi Arabia chibesa echi ngwachi nyorete na nyorete chiri chinge na chete nacho era bwati na kyura chimanage igo unasona tubwati na nenchire tubwati kenengel kende yokwira na wachi Gulf ya yabona yari gutoka ngenyombe ya senarenge na mbono mpaga aste ko ngitere simingangirana bono mugaka ogonte bingirana bono tingo nyara kwira na yakora mukungu takoretiki tasibogeti igo bono sai enyo to go chencho ende kero kende none ensenga ono ende nonde bano no ende nonye Dubai no Qatar go se ai tubwati moyo pi ya nche bono tubwati moyo igo bono gasi ya go isanta ya mangana gasi ya ko enda kora chigasi chinsemo cha Gulf kwisha wana nabatukura tegerera iko ben abesa kwanyorete bono gabo inarenga ni mwambo na guchakirabo ogote biri bwa Saudi Arabia bra besa kwanyorete kero kenda ka project ngaro wakorire kero kenda umwana ukombe skuru engia kero kenda ga gios ngaro kwa igoire kero kenda ga biashara ngaro kwa igoire enanche nde proud ngote yangu umwana uyo ku ven mamake hope nyamutakete kunywa soda nyako ika ojiga ali ogemboro goraria hende dukageta ari no konyora ga soda ga kendo nyote komina mnate tukiana mwenye nyirande salon na intete kwa ende salon nagenda bakaria ase epotiki ya ben na rosugoro rosugoro kachinde by the way chindo ruchane ngoro rosugutire etukiane ngoro rosugwere na myo kadanga mu aveni kogenda to promotani nkagiye asara kia kari kwa igoire kosekero kende kwa gold robole mo kwagachire nkie kiri kwa kolire gote anga yaya nyake na chietari mechande na etere taria mangana ari na ronyo usumbuga aria ene chasho yane. Do you have something orato erre tenga kiwa kolire kero kende korunachi tomete no mutinyo yo mana kolire lakini bado ni mbate project you have something you wanna do kero kende no to kose ine siri ya no devinga kero kende no ina kabia saro ko igora kero kende no ma de bantu barambaro bakoligete barata ke kumanya biashara ke ba promote because gana ngigoli no nyene ka yes kinsa ko nya mache no ba promote kero kende biashara mbiro bwa tora tenga na bo mo promote ene platform na ko ire abo sayo kwera le biashara byao ya abo sana ko ire kwera tebanga ya njeni platform ai bono onya biashara byao kwa kolire nyake ri wacheta ari tu from 2019 mpaka sai ebe so kwata kete kwata ro kwa nkwanya ortere kwata kete nkere kwata kete bono ngente krio korankiri kiria eoni na ko ire libaga bono ndate abantu bali barange na kirigorsi ari amababwata abairi kirigorsi ari no bako ngachi customer kirigorsi rogoronyi golete mara wokoni golete cheno monto bwa wasomerete cosmetics hizo vitu za hair dressing na kuna potiki hapo kai wakwanda potiki ndainge sere na bongo cha potiki inkyo nkero nanchengi chino ndo sino ne tukia ndo cha bere masaraka chi yange chinko ni binte bya cosmetics egotoka cereal ubate egotoka cereal na nsema wose ningi cereal but unateremka chini kidogo tu ogembo tu hapo enchera ya Grigoris ogembo ko chiroro gose ogembo ko chiroro bana mugonga nandi ko chiroro bakwetani nyanguso oyo no ubate potiki yawo ego monta chega rabo ko morose nie nerenga ne mwamu nelinga those 2 years
she did not waste those 2 years. Na bwate kento na rosti binto ono na bwata ka boutique kaya iga igonya kero kende waikire gusia kunyoro bigaria otaite musacha korenga oriyendake abo wetaria komente akobekerie mekara akomekari agoetie bintu bigweto munwa agoetie bintu bigweta matua korosie biara yakoro kuna Ben mamake Hope elitanda ndiete kiri kwa rokete baba yana nali muntu agweta ali osomote banga ndiete kiri kwa rokete potiki yao ni Ben mamake Hope tu shop. Asante sana Ben mamake Hope shop de kanisa ona ya mocha michokire chinsa ni sano na i mocha bono mugaso ajida ka na 5 chapu tukiritinza ni sana mocha mwazili cha Africa ya mocha seri batakana murura sembeo chenkuru ko mono bagitutu twarerire ngora twasangira ngora ingani mwamu yalengena ki those 2 years 3 years 4 years 5 years kwa West kwa ndachinse mocha Gulf kwafu umetoa matunda kuna matunda umepata pale na ina matunda kwa rosi na kioko yalendo mwana wo baba okinire gose no ngoko nkari bado mwana no manana re grade 2 nyakere ngabata ni 7 years kirikwa rwetane myakere ngako mutete kabate abate around 4 years. I remember there's a time na aligeretie twakwanerte kisa kete maiga umuiburi umusubati agatigera mamu mwabo abana kera mutigera abana kera achakanya mamu mwabo yako mistreat abana bali oso muntu atigerete kero kenda ko nyongo muntu tigiro muntu ndo mwana ko mwana oli mistreat ibu mwana oli ni gago sumbu monone school taliko gende fees ni gago sagari ko gutuma chibesa go changa have you wanya ko rendo mune ko sikanya ko nyora ngia ligeti konyora lakini rende ngaika kigundwa mapema na kiarenge nabo muibuli ara gotengo mwana oseli ku mwana taraseli so how do you know about it na kwa kimanyite irafiki yanene na bwata na ari gutuma gochika bono kereye kirango bata igenda nge sukuru mwe shida ngikire chibasa ne chiake chibono chiko na gusabuchi nyinge bakaligi kuanga bono nkamanyanga igento ngerekere gatia igo ngwaituga ge encounter ngitiko affect mwana je musabati mbarana bwate na bwato murubulike tagesi no mukorore ne lishapikiri koro imya AJRFM ndo bwato murubulire koro kuna lipa deni murubulire nanyo tikete because many ladies na mwana baswati abasacha gochia ngomwana wabage tutu nkanyora na vitels yoni raini vitels yakangaina akangancha tokanyoma na toroni raini tokakore nyangi toroni raini kama tumira shilingi 500 bakirembona tukaumira na mwana onkoni raini tukakore nyangi oni raini tukanjana tukanyora bako mwana oni raini kama tumira shilingi 200 akalia timatinga kero kende tukone janya okanyora ande nje ngenyora tipati kuna pasta I think paka sahi achanilipa kai pasta naende achanilipa lakini na mara ilikuwa choose mwakorete nyangi na pasta onda ndo tamanyiti ya ringi nyangi ilikuwa tu nogo kabisa bati silaiki alikuwa na nyingine patirende hiyo tulifunga igo ayamangana ya online koro wanja online scam asole mutume tumu online ako embarrass kero kendo mutumire chibesa kero kende mukore bra nere bimbigo ikireti ngo chabire lakini akobo mungaini bunoko bitanga wono ayeng na kikuwa tangete kiao chebuna rilikuwa so wante igo senga kirende chibesa koraiga aye ko nyali broki igo wana mangana ita affect tino nyanya we chitanyi kireti spati mbara sai na wato muroli ko kuna lipa den actually to kwanda na bwana jerema uri na untiri akantenga hakibideli si nkonge ntuole because li tukuna ko nyoro mo 100 messages kiro munda tango mono baketutu can you kindly help me mo samu mro yanga ngechibesa kubona mu maida tanga yati mu majeti muboli ndi nakibwa mutumerete 200 Jones pinga yaya umuroyo niga angire angete mamu mwato kakwana nere keto kwandira mamu mwabo wono nkaranga mamu mwabo nganchire wono nkaranga twanchanire twakore nyangyo ni line twanyoba ko mwana online wono mangana jwa gacha banta bange sana
ngo kwanda bantu nabo mde turate kwanza uswati abo babo tumachibesa by the way musacha naro musacha mwe takolera kuchinda men clae bakolera kuchinda bali kolera kuchisiku bali kunyagukwana wasichamboro bangirtanga basacha 15 inbox ante vinga video sima ident tuna basacha bono ngitura chakolera tukosinyu gwake rumo subati tumutebira niye koroka no bosoku sachamboro bakorera batumire baswati besa koruchinse motia Gulf baswati babakole. What can you tell them? Bono maete ndaisa gotenga no muntu ranje nane tukia yeru siku mutu. Naende ndateba abandi bono gakini tingo tenga ni gora utererwa maria goru chibesa chiao. Una toriga twensi ntubata chinkoro chia mabere. Yes. Lakini goikera korusia besa rikwa iro muntu go block gose ubwanga correspond nane message yao. Nabo ranyale gwakorire nane genteke. Lakini nchenda batairende abai kwanza abange baba bari Gulf n'abantu babwata chi family cyabo gose bari n'abandi. Yes. Bona challenge situation chirororo no kuligerera mu. Igo wayo kote babe chonyo. Kairada. Igo online no yaga ndo sama penzi online ni scam tu. Aya ni scam ara. Scam. Wanja ni mboyo online ya. Mboyo ya. Bro baba bantu mbomira ndiba kore chinyangi banyuma nayo no pimete. Bona njena kintara nyorende Kwari mpenzi online bono manje to konyo rutara online ne nkongu in fact abantu mboro bomira online banyumanire bakorere nyangi bono ayoko te bang online gose bagoje korera ali online baje korera online ande baje korera bakaga public imbwa tabantanga babiri bomira online ande banyumanire abutiga basaye mono na zasoegati Ate yanga uwanja ni online scam. Kideka chinsano jesi computer ino chako chinsa chi America. Ando chenga America chire chinsa. Komichia bono mambia ni jideka 12 that's 4:13 ndio zimepita chinsa mochi ya Arlington Texas imea America. Aiga Kenya ando chenga jideka ni go chire 55 na yemo igoro ye chinsa 5 nemo cha abono Maragoba imea ejarafame keumbo ne kiomusi twari kwana na Ben mamake hopa ida nilisha pikedo ikoro sana nabo igo manyitembu ya twara share twasanga ona bo mai tokonyona kwa rure Kenya wachi jinse mo chia Gulf wa kolere gas wa sumbuiru ebesa yonsi bikonyo kolere gas for those years kwa yerire wa kolere osekero kende na batebinga kunyoro monto oli Mombasa oli Kisumu oli Kai akabesa kali aje nakorokwo within 1 month kaeli na no plan kwenda muchio ubugimo bulubule gali baba n'ubugimo umuntu aratamani konya kobero gose bano koroko bukaro buya kabanga ro umuntu akumyoka ukora 2 weeks okire ukora metiyenyi bukaro buya bono menjeje nage bukaro buya ndabingo baba mechane kurusha abantu Kenya abantu abangora bagocha umuntu obere gali for some 4 years nando cha obero 1 week umnyoka uchio nki akinda tebenga bana abandi abange babakonyore bauterere go sometimes umuntu gatomire chibesa cheikaga igaga ikonyora nchikora tiki nchiyo ono bosoku bwabwa to umuntu aberera se 4 years kende kekora tiki ngeyo yapidi nando umuntu aira nachikota emalimo. There is a friend of mine over there for 10 good years. Ngiyo chagia penia so muntu unoyo konyora kero muntu abere for 10 good years ngikire gali ekia kiragero muntu abere for some 10 good years yole utari gocha no nyora no nabana bawo nki nani chaboni gabana ngo kwanega nimbo atoyo mokuru nchiri ya Nyamira abere romo 7 years ngikigaro nento to kondo to yama ndera yogaro go ngikigaro akote bigero mu kwanere onegera to kwana nero koranga nichi besa go chiurira mono korra gutuma bari bachiete myaka iri okoraga bongo kanya gutara igukanjira bago safe. Yes. Igobona agatebanga n'ekibesa barakorigi. Nchena ko isana myaka 7. Bona nchena temata ko boli gente kiokoranga gocha sa gutuma gocha njiri tari kubekiru. Iste awe kirore gali ora gukibesa bwega kire kawe kiro gocha gocha chirocho. Ase boni gango tebe enchiro yuwatire ni ya Kenya kuna venye wanga wanatuma kwenda kwa simu. Bago chenji chiabe chia Kenya chia Mpesa. No chika chega alia nkwaye gore kashura agachega alia kawo gocha chirocho. Nchebune nyomba na ringe na temete kwa ukashange metenye 3 but at long last batagite nandi guchira. Okay. Nani kyabere chibe chia okwa kolere gas. Asingincho nabe irumube.
Wa chiwe chiwe sana okuweka chira na kyako chira na okuweka chira ali nchenda tenga besa iboronge igeli yabo tokuweka chira anya kiko chatigeche Kenya tigeche Kenya lierwo manyange yalierwo 0753241810 otisano bere sano stobrenye mo sano isto kyande ine namba ya nisimi anande amona ben mamake hope na inde by the way kerkende nagote ingonyo gutagete korosigu mutobe wero kubekwe makeup wengiya ben mamake hope nabwate epotek nabo kumurangire nabo kumurigito koruga to korumuro bali nteto bayara baka to korumuro na to korumuro bali we have like some actually 40 minutes tinya kwa to korumuro bali igomna to korumuro bali ngote byali ngana kyoko yo na kyo mu access nabo kumurangire nyo kora around ngo wetoro siku ya wetenge no mundo komina ni mususi pia ni mtu akona potik nabo kwenda korosi buya nabo korosi baba ko kumina ngo maita bona ne sine yo komina komina ni maita igo ningote byora mbwata chi PC bira chi kundo bira ne sinia no ane chira ni kundo kwa chira igo mancho lero igo mancho muteli kwando baadaye atebingana to access potiki ya na njenge ndo siwe tuki ele bintu bibe wero krekere ko bwate boli ndio siwe to kwana na ven kwana mona nchega iga krekene ngal fule. By the way, I was to talk about Kemboys. If you are Kemboying onye ko kwa chiete o terminate your contract okabera isiko kero kende ntumanye tina ki ngasti abanta ba Kemboy bagocha barakora we doesn't know kero kende naboko ngakiresi kindly. You can even hide your name naboko ache naboko bisedali yao on tebinga what happens in Kemboy skanga skie mocha mwakora ngakiresi 0753241810 enotisa nobe isano isato iberenye ya moisano isto kianda Safaricom 0708585375 WhatsApp naboko ngakiresi audio call wetera 0716059823 kero kende ngonyoronga no rega Saudi Arabia wasel yo botaka mono tebringere gentu kya moirete garia arochingo okakenyore nane chingo ora gentu kya moirete kana okakenyore otebringa na kiago save mdobia otebringa na bwate potik which is very nice so kero kende gendo nkira bantu batari ku understand onye wachire gari ugo bwa kongire watakire kobera isiko sikwa berere isiko ngaskirire isiko garia iskari ekiro Kemboy bakwanga Kemboy ngaskirire isiko gari mocha mwakora onye kure Kemboy ngakira ngesimi kero kenda bwo kwana munanche inamba ya WhatsApp ni 0716059823 kero kenda kubwate ujumbe asonye kubwate ngano kuboli ben na bokuboli onye koraiga Kenya you have something you want to ask then you can as well ask wetera 0753241889 ine namba ya nesimi na boko sanga munanche senchira yeyemo ase eyemo nyako bonta inga how do we go about that AGRFM hello GRFM hello yes hello koranga network ya ne bwato muchando koranga network ya ne bwato muchando kidogo 0753241810 enotisa no bere sano stobrenya mo sano sto kianda einero namba ya nesimi nabo sanga munanche asenchira yeyemo asemansema ya WhatsApp na otera boko ndikira ujumbe kwa sababu wake simi audio call wetera 0716059823 kerona bwanga no bwate engano gweto kuboli ben mamake hope kerokende na bora nyorenga you have something you want to inquire kerokende if you are a Kemboy I need somebody who is a Kemboy antebie ngaskie kalisiko abantu barabakora nabo iko kerokenda yagabwo soko lega chinsa mu chagal kwanya kanyona musani ndo ko mislead ko tenyega sinera embe kwanya musani ndo ko mislead angeli ngo wetera 0716059823 nabo kwana munancha senchira yeyemo ase eyemo wetera china mechi nako ile chirambe nchirika boss screen sema ya Facebook to live wetera bagusi global radio nabo ku like Facebook page nyako kugontekera ujumbe yao aroro ndeto mnangosoma ju ujumbe nyolenga naye kwa ndangiri echinyako to kwana munaye asenchira yeyemo ase eyemo china screen nabo sanga muno ujumbe cyane kinge sana ntaitenda chirigeli kidogo chujumbe cyane kinge sana by the way I thank God from my side shosho ajui lakini watu hii wana I want to check some SMS ngo somare cha WhatsApp
Asante sana jumbe kaigante tenigeli nyingi sana. By the way, it's over 1000 messages tingo soma chensi ubwanchane bwa online no bakongu ase abantu 200 nabo ranyore uyu mura nakyo muntu agochaka gusaba pesa nonya no kumanya tikwana komorora eti niokole na bla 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 bla. Asante sana Anila na mambo wa time nimekuona. Julie Meshak sema kwamba link, by the way, if you want to talk to me live, link nirega mna bikira sema ya comment section. Kuna link nimeweka upande wa comment section, na boko tap the link. Either if you have a question, if you are a Kemboy anya kuyemenyeti na obo igogo sanga mwana senchira ye asemo anya gogo kwa mwana live kile na bikira kwa sema ya comment section. Kuna link nimeweka hapo. Mary Mosoti aki mimi siwezi sema kitu, niko girl but mimi sijawahi na kitu. Asante sana Nyangenya Florence Neska Mgaki, but love ya online is primed. Asante sana Job Kimaiga mapenzi na majinga but siwezi. Asante sana Mary Nyanchata na Moiseko yo no mungaini. Asante sana batanga muswati yo no mungaini. Job Kimaiga asante sana. Atenga pasta naende pasta nara gotenga baba pasta na kie biasara ya pasta byarengi pasta na kimwe kera ndabaka mu pasta mwa amugako ntato mwabo mwana orenge na kiarenge pasta igetenga kinere mpesa ya tagete rubate chi point chi nyingi okwane commission yere igoro agante even asengencho no mushirika onore mkonye chibesa mbeke gaige float ya koreki etile lakini at long last ncha kuwakana ni faida. Yes. Ngamwachi bese chekere namwe bono nkanyora nande twange akongusana naboni gabuna ngukwana batikarte na 10. So chibesere nkwa mwate at large sili kwa around 44k ndio pesa ulipea pasta pasta kachaka na round wata mo mena tena na ko te tingango chako ko arike kende chwechao naita beteri tumira ne tena robo sia sobo sia kante bi besa yago ni nyenyorete ngoko handi. Sande sana mwancho mulina bayigo mwancho mo tegerari kurukuna ben mamake hope tete mbogolisi mibire stoiga eltunya ko bato mo wonde binga kirokende no